Profesional uçilişçesinä yapılar verildilär o niyetlän, ani üürenicilerdä taa zeedä er olsun yaşamaa, söledi obşçejitiya başı Nadejda Nikolaeva. Burada olacek kolaylık uşaklara, kim başka küülerdän geler, kalmaa, yaşamaa. Şindi artık hepsi hazır studentlär için. Девочки будут на первом этаже, поэтапно мы... Bu ilk katta olaceklar kızlar. Yavaş-yavaş biz açacez ikinci hem üçüncü katı da. Var bizdä burada hepsi, ne lääzım. Dört katlı yapıda şindiki vakıtta yaşêêr 175 uşak. Verilän yapılarda açıldı eni üüretmäk için laboratoriya da. Aşçı hem aşçı-ofiţiant zanaatın studentlerinä. Kabinettä var hepsi lääzımnı avadannıklar, ne verecek kolaylık üüretmää studentleri üüsek zamandaş uurda, söledi laboratoriya başı Yuliya Arlioglu. Наша лаборатория... Bizim laboratoriyamızda var 16 er studentlär için. Grupalar ikiyä paylaştırılaceklar. İşleyecez burada aşçı hem aşçı-ofiţiant zanaatını ayırannarlan. Laboratoriyada var hepsi lääzım zamandaş avadannıklar. Bu verecek kolaylık üüretmäk proţesini taa üüsek uura kaldırmaa. Büünkü gündä Çadırdakı profesional uçilişçesindä üürener 604 student. Anna Karapirä, Leonid Arfanoz, GRT Haberlär.